Ompiti Pramotha Block President Sanjay Jomatia Tini Nogo Asogui Tongria Kami Amseni Brokropai Kami Amseni Lukurok Dusut Tamo Jungjal Aba Herokno Tuino O Jungjal Rokno Ciadani Bagino Tini Kami Berai Lukurokni Jungjal Rokno Sumani Nukjakha Ni Sanjay Jomatia ni Bisinti Tini Ompi Block President Sanjay Jomatia Bo Okokrokno Shawi Knarika Tini Kami Amserogo Tini Belaino development ni bagi samung tangjakna tanggi tonggo tabuk kami amseni bisingo obahirokno tini amseni lukurokni bisingtino naikolei sakni lama sakni tini o samung hinino wansugui samung tangredi tini sawi thanarika kami amseni lukurokno ompi block president Sanjay Jomatia tanggi sawika tini 2 June ruhida kami hini tongmani o ruhida kami amseni lukurokni Jungjal rokno tiyi ni bo kami ka sawi lukurok bai malai tamo jungjal tong abahai rokno tiyi no tini thangi singmani mangpli kasai phaika Sanjay Jomatia ni bisingti tini Sanjay Jomatia bo taibo saikhnarika jungjal achai tong hakai jungjal ongi tong hakai ang bai krungdi norokni logio ang tini tongo tini dofani bagi samung tangna phaimani dofani bagi no tini norokni logio tongnai hini bo sawi thnarika Sanjay Jomatia bo tini ruhida kami amsayo berai naipimani yakulo thangi suika tini panunga kami amseni lukurok bai bahaino thangi malai mani mangpli kasai phaika bo tini panunga kami amseni lukurokni bisinti bo okokno sajaka Sanjay Jomatia no tini sunga kami amseni lukurok Bompi Block President Sanjay Jomatia no sawi thanarika chini panunga kami amsayo belaini tini lamani jungjal tuini jungjal tuirok belaino crisis hini sawi thanarika o tuirok tini kaisa jono kahamke rimangake belaino janai hini sawi thanarika panunga kami amseni tiprasa lukurok tini o panunga kami amseni tiprasa lukurok okok sapro Sanjay Jomatia sawi thanarika ang chaitogui nane jemansak tini norok kumaikeno ano maike sahordi jungjal ongui tongpro norokni ganawa bacha phainai phiaba tini mahai mungsabo sajagya hangkai angke bahaika saimanai tini norokni kamiwo ang berai mahaikeno norok bahaino ani nogo phai ano sapaidi norok kami amseni lukurokni jungjal tamotong abaherokni tuyi joto kami amseni lukurok no phai ang bai malai phai mano afrukai ang hawa nogrogo thangi sanai hini sawi thanarika Sanjay Jomatia panunga kami amseni lukurokno panunga kami amseni lukurok tini Sanjay Jomatia ni kokrok no khanawi teibo khasarang jakha Sanjay Jomatia o kokrok bahaino sawi thanarika panunga kami amseni lukurok no tini norokni kamiwo kaisa kotor lahar snamjaknani thangi tongo World Bank ni bisingti norokni o kamini lahar project snamjakha tai norokni obo dakki no o laharok snamui jagano hini norok afrukai norokni o kamini lamano kahamke naikolei snamdi hini sawi kabumani kokthai kothmarok kasai phaika Sanjay Jomatia ni bisingti Kumbai. Bawa angka.
Busay sa naro ka. Bonus nak ni. ตรงนี้บ่า Reson Jatuh napuk keureuy. Do. Duh. Korono. Jatuh napuk keureuy. Ngapa sih? Naro ko tayo na. Tudo ko sari. Sarian bon na yo no dole do. Bo sang samuya ba official ma to bo Ini aru-aru ka besi je kan ke ek kata. besi এলাকা তনে বড় ববাহি সুবিধা অসুবিধা বুগি না তংখা কারণ হুকাঙ্কা जों তাবো রুলিং গভর্নমেন্ট जों সরকারও দङ তফানো সরকারनि মতে खे চলেলাই মানিয়া কমই দङ আবনি বিসিংতে লামা কমা তৈ নুমানি কারেন্ট আবহাই অবস্থানো जों কিছে কিছা নাইতুই তাবো মখাই কারণ হুকা তাবো নাই যে বিশেষ করে লামা বড় বাই হুকা লামা নো langma নো লামা Abosi, kasi lama kahamung kang kasi ay o kami kahamung na. O kami ni baro kahamung na. Abo ni bangoy ekso maywa o panum rawo. Kasi tabo keseng o lama man kaisi. Ti pramothani MDC, ti pramothani warrior jokto samarthor sakchalai meni bai. Tabo o lama pi sungsinai. ঠিক আছে? pi sungsinai. Nó phải chích rồi à? Đi số tiền đi biết xíu nó, ô cám thành phải xí này. Warga no kan paika. Wagoda rodo kung may ka, tender pa ikaw, wagoda no ka.